mama deh han deh mama hele oke hele deh gede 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 ketawa gede nah deh mama deh mama benar kalau itu mama mama kita no nè kita no mama ơi ý học sinh nó mini lại thật được ý mini này cái nào vậy ala kulum vậy anh cứ kulum vậy đây nè abo khi lại ba abo đây nè abo khi lại vậy abo nè ini abo khi lại vậy nè hara baha serbile 소나 serbi this is sona na 지리 마 maba 지리 쇼마 jiri sona 리지 쇼마 되고 하 jiri sona na be pai ini apa itu 어, 내 좀 큰우등. itu sekalam nadun dulu tuh 어, 바브랍 나이 그. la Ru mami kon hutiku akekle mana huti dabe kon dokole man tutu du huti kan ru sigarna de bulu tad matun ngabe bulu tad utine bulu tad bulu de nabe bulu de Puitar kana undang apa ya? Jangan jauh di kabai. Uti bay. Aboy. Aboy. Ma. Uti tanche. Mama Jerry, hari ini busy tunai kenai nih mama, hari Jerry sana, hari, wah nih, I think sih tikang down nih hedeng, wah video lah nih kan I think tikang down nih hedeng na Jerry sana, hari, bah malah Jerry sana nih utum ya, hari, nih, dah kalau busy tunai ya, bene bukrang nih, hari padi gabai jahat Jerry sana ya. ओरैबादि बुख्रांदोंमोन नै दाबो एसे गोरारा दंबावोसो सालादां आरो सानायालाय गोरारा दङ इथिना जेबो जायाखै इथिनाया गुरै इथिनाया गोरा मामा माथो गोरायैनो दङ सादोना सायाखै हा खोब उदैया खोब Jijim deh, gejang betul nalai. Wow, kituk sedih kayak nih Jiri Sonia kituk sedih kayak Jiri cina, be atinga man landang, be atinga man landang, Jiri cina. Be atinga gejanga nोंना be atinga gejanga joli jamjiya na jam jiya jam nei
ओइ जि जुखौनो थिखांबाय थादो ना आथिंखौ आरो नों खोमाखौ नायनि सना गानजागोन ना गानजाया नै जोंहा जिरि सनानि खोमा बिलाइआ मामा दे हर जाबाय उन्दुदो सिफुन बान्दाय जायो मामा बे हरनि 1:30 मानि दावराव मामा माइनाव जिरि सना मामा टेके टेके होमबा टेके टेके केटे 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 होमबा केटे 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 टेके टेके उन्दुआबालाय टेके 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 मामा टेके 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 उन्दुनो ओंखाराखैबा टेके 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 तुतु जोंनि जिरि सनाया तुतु जाबाय Mama sana uन्दुदो हर गेजेराव मानि दावराव सना गोदो उन्दुलांबाय मानि दावराव बे गितआव बुना होबा मानो उन्दुनो ओंखारो नों मामा बे गितआव बुना होबा मानो उन्दुनो ओंखारो बे गितआव मा दं मामा बे नोंनि गितआव मा दङ गितआव दुब होनबाथाय उन्दुलांगोन ना मामा जिरि सना जिरि सना बे गितआव मा दं उन्दुलांबाय नै जिरि सनाया गितआव बुना होनायखाय दानो 10 होनबा दाय जालायसिगोन आरो